Muda paet da i ni kopi i, hona pasala gulo, didokkon hurang gulo. Muda na manis tu da i ni kopi i, lek gulo i hona pasala, didokkon na lobian gulo. Tai muda sep campuranna i, mantap pangadukna i, pas da ina i, tarpuji kopi i. Didokkon na mantap ma puang kopi on, ninna. Anggo gulo i mago na tarida. Muda topet urusan tilako, gulo i hona pasala. Mula topet ma tu soal labo, kopina i do ma na tarida. Songon i ma manombo di hangoluan on. Gulo do na mangalehen manis tu sirup, tai na targoar sirup jambu, sirup apel, sirup pandan, nin halak. Padahal raso manis na adong di sirup i sian gulo do asalni i. Tai naung ada tarsobut goar ni gulo i. Dicampur gulo dohot kopi, didokkon halak kopi manis, inda didokkon kopi gulo. Dicampur gulo tu tes, didok halak teh manis. Naung ada da didokkon teh gulo i. Dicampur gulo tu roti, didokkon roti manis. Na didokkon da i roti gulo. Padahal i sude manis i na sian gulo do roni. Anggo gulo i totop na tarsobut. Tai mula topet ma urusan ni ae, parsoalan panyakit, baru ma gulo i na didokkon-dokkon, baru ma gulo i na tarsobut. Panyakit gulo, ninna ma halak. Tarsongon i ma memang di hangoluan on. Jotjot manombo, sai bahat hadengganan na dibaen i, naung ada disobut dongan, naung ada dianggap halak na dong. Tai tarsum sakali do silap sala na dibaen. Oh, isa jo nama bahason, isa jo nama carito ni halak. Mulai sian tapian lopus tu lopo kopi, isa jo nama na hobaron. Aha antusan ni on? Totop ma songon gulo i. Bagi na bia pe ning halak, inda ung ada ia loja mangalehen manis mambaen tabo di pandaian. Hita on pe songon i ma. Bope bagi na bia ning halak, totop ikhlas, ulang loja mambaen na pade. Harana pada akhirna, sude hadengganan na hita harejoon i, Tuhan do na mangetong dohot mambalosi. Boti ma.